khut lang i ya phi, Bataw la ka dong constituency. Dei maya khut biang i ya phi, sa chisien ha kani kynti. Ale ale khut lang i ya phi, Bataw la ka dong constituency. Dei maya khut biang i ya phi, sa chisien ha kani kynti. Ham ap pynchoi, ham artatien, ham chah pyndit, ham kynran dien. Ham ap pynchoi, ham artatien, ham chah pyndit, ham kynran dien. Chibor ha u Doctor Sanki Changpung, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan u wa nadooh mynsien, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien. Chibor ha u Doctor Sanki Changpung, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien. Vote for Sanki Changpung, vote for Sanki Changpung. Long live NPP, long live NPP. Ha i u chon, ha ka kot, ha i u chon, ha ka kot. Waroh, waroh, ha ka kot, waroh, waroh, ha ka kot. Chynrang kynthai, ha ka kot. Khynroo khynlok, ha ka kot. Man bei man pa, ha ka kot. Kyrchan pura, ha ka kot. Chynrang kynthai, ha ka kot. Khynroo khynlok, ha ka kot. Man bei man pa, ha ka kot. Kyrchan pura, ha ka kot. Kynmoo u chon ha ka kot. Symbol yong u leh ha ka kot. Ha ka thad ka sngi ha ka kot. 21 tarik leh ha ka kot. Yap man la Bataw na bor Borhat. U roi Hingaria wa ka Lumshken Umlingsha. Suchen Pyllun wa Sarang Umsatai. Dei Satrang wa dei Shalalu ha ka kot. Shiliang Umshong la wa Wapung. Pun ut ba la la ka dong. La ka dong Ummat, la ka dong Umlatdoh, la mat wa don lei di wa la ha lei. Wa ka dem la kang, wa ki teng wa ka riam, chi bu chi bor, bai u chon ha ka kot. Ale ale khut lang i ya phi, Bataw la ka dong constituency. Dei maya khut biang i ya phi, sa chisien ha kani kynti. Ale ale khut lang i ya phi, Bataw la ka dong constituency. Dei maya khut biang i ya phi, sa chisien ha kani kynti. Ham ap pynchoi, ham artatien, ham chah pyndit, ham kynran dien. Ham ap pynchoi, ham artatien, ham chah pyndit, ham kynran dien. Chibor ha u Doctor Sanki Changpung, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien. Chibor ha u Doctor Sanki Changpung, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien. skhem um lynshah. Su chen pyllun wa sarang um satai, dei satlang wa dei sha lalu ha ka kot. Shiliang um shong la wa wa pung, pun ot ba la la ka dong. La ka dong um mat, la ka dong um la tdoh, la mat wa toh lei dui wa la ha lei. Wa ka dem la kang, wa ki peng wa ka riam, chi bu chi por rai u chon ha ka kot. E lad ya u sah ini chisien, e lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien. E lad ya u sah ini chisien. Ya kyrchan pura nadooh mynsien.